orí ẹni lápèrè o, ìṣẹ̀dá ẹni lápèsì o, orí mi àtètè níran ire o. Orí ń ló dágbé sílé àrò, orí ń ló dálùkò sóde ìkọ̀sùn o, orí ń ló dá lékelèké sóde ìkẹfùn, orí ń ló dẹ́jà sínú ìbú, orí sálẹ̀já fi ń làbújá o, orí mi gbè mí, orí mi gbè mí, orí mi gbè mí o, gbé mi débìre o. Orí sá ló mọ̀ bí ẹsẹ̀ ń re o, orí ló mọ̀ kádàrá ẹ̀dá o. Orí mi gbè mí, orí mi àtètè níran gbè mí o. Orí níṣe ni tá a fi ń dádé owó, orí níṣe ni tá a fi ń tẹ̀pá lẹ́kẹ̀ o. Orí sá ló mẹ́sẹ̀rì ayaba, orí ló mẹ́sẹ̀rì ẹrú kúrò nípò ẹrú ó padà dáyaba.